aeg ära premeerida Tarva fännide aasta 2017 mängija, kelleks valiti number 22 Joonas Liaš. Kuidas võtaksite tänase mängu kokku? Nagu et tegelikult mängupildil polnud viga midagi, aga kahjuks ise teeme rumalaid vigu ja eksime lihtsates olukordades ja laseme ära lüüa. Muud midagi. Kuulsime, et lõpetasite oma mängikarjääri, et mis on põhjused? Eks põhjused ole, et eks ole omajagu mängitud ka 14 hooaega järjest juba ja aega hakkab väheseks jääma ja viimane mäng kahjuks kaotus, aga selles suhtes tagasi vaadata kõik positiivne. Jalgpall on päris palju mulle andnud. Rõõm kuulda. Ja milline oleks teie siis karjääri tipphetkedest? Ei oskagi öelda. Ma arvan, et kõik need Premium-liiga aastad, mis ma mängisin, et need kõik kokku. Suured tänud ja edu edaspidiseks. Aitäh. Nii palju õnne võidu puhul ja pronksmedali puhul. Aitäh. Mängus küll täna hat-trick ei tulnud, aga see-eest on Tarva fännide valikul siis 3. aasta. Mis tunne on? Tunne on hea, et ikka kui selline tunnustus tuleb, aga ma arvan, et me oleme terve võistkonnaga ära teeninud selle, et ei ole ainult üks mäng, et me olime see võistkondlikult just väga tugevad. Et meil oli raskusi koosseisuga, kuidagi saime kokku võistkonnad ja see näitabki, et meil on meeskonnad just tugevad. Hoidsime kokku hästi ja see tõigi meile selle pronksi, et väga hea meel on. Kuidas mängijapildist võtaksid hooaja kokku? Eks mängupilt meil on nagu ta on, et vahepeal on ilus, vahepeal on kole, aga punktid tulevad, et see on nagu kõige tähtsam. Eks me proovime järgmine hooaeg ilusamini mängida kohati, aga jah, ütleme nii, et ei saa kiita, et meil see mängupilt nii tullult ilus oleks, aga tuleb punktid ära võita ja medal on tõsiasi, et see näitab, et kohati võib-olla tegime sellist ilusat mängu, et kahetsi tunded on, ütleme nii, kokkuvõtteks. Kas nüüd järgmine aasta hakkab siis volikogu ja spordikomisjoni koht hooaega segama? Ei hakka, et see ei ole väga suur koormus, ma arvan, et saan hakkama. Selge, aitäh ja edu! Aitäh! Palju õnne võidu ja sünnipäeva puhul! Kuidas tänast mängu kommenteeriksite? No,
Teadsime, et Kuressaarega ei ole need mängud nagu kerged, et kuigi see nii-öelda üldmängude bilanss räägib meie kasuks, aga viimased mängud on suhteliselt tasavägised on ja me suutsime suvel isegi ühe mängu neile ära anda, et me teadsime, et on raske mäng ja me olime tegelikult selleks valmis. Aga kuidas treeneri kohalt siis kogu hooaeg kokku võtta? Ma võtan hästi lühidalt kokku, siis okei, 3. koht on okei. Nii mõnelegi mängijal on see esimene suurem tiitel, on ju, et kui me hakkame siin veel fantaseerima, siis võime öelda, et me oleme Eesti 11. sats praegu seisuga, kui Sillamäe ära kaob ja nii edasi või 12. Aga kui ma võtan enda mätta otsas, siis ma ütleksin, et ütleme, arvestades kogu seda treeningprotsessi ja seda, mis me saime teha, et sellega ei saa ükski treener nagu rahul olla. Aga tõenäoliselt poisid pigistasid endast nagu viimase välja, et kui ma endale tuhka peaks pähe raputama, siis ma hooaja peale 3 mängus tõenäoliselt läksin natuke taktikavaliku alt, aga võib panna rahuldava hinde, ülespoole rahuldava. Selge, tänud ja edu edaspidiseks!